Mae'n rhyfedd bod yma ar ben fy hun. Nid oes unrhyw oedfa, cyfarfod na chlwb wedi gynnal yn capel ni ers nifer o wythnosau bellach. Ac mai pobl nid adeilad yw eglwys, mae'n rhyfedd peidio cyfarfod yn gilydd wyneb yn wyneb. Mae'n cyfamod eglwysig ni yng Caersalem Caernarfon yn adleisio anogaeth yr epistol at yr Hebreaid i ni ddal ati i gyfarfod yn gilydd ac i ni annog ein gilydd drwy'r adeg. A mae cadw'r cyfamod eglwysig yma wedi bod yn heriol dros yr wythnosau diwetha. Ond mae'r her wedi cael ei ateb yn greadigol gennym ni a nifer y eglwysu trwy y wlad. Amser yma o'r flwyddyn, mi fydden ni fel teulu ynghyd â nifer o ffrindiau yn arfer paratoi i fynd i ŵyl Gristnogol Canu, gŵyl sy'n tynnu pobl at ei gilydd adeg y Pasg i ddathlu'r atgyfodiad. Mae'n ŵyl sy'n llawn cyffro wrth i ffrindiau hen a newydd ddod at ei gilydd i gofio a dathlu daioni Duw. Ond eleni wrth reswm, ni fydd modd i ni ddod at ein gilydd. Efallai bod chi ddim wedi bod i Canu, ond mae'n siŵr bod chi wedi bod i'r Eisteddfod neu i'r sioe fawr neu rhyw ŵyl debyg. Ac yn cofio y cyffro a'r teimlad cyffroes o fwynhau a dathlu mewn torf a gweld hen ffrindiau eto. Rwy'n hoffi meddwl mai rhyw awyrgylch felly oedd yn Jerusalem dechrau wythnos y Pasg. Byddai'r ddinas wedi bod yn ferw gwyllt gyda phobl yn teithio yna o bell ac agos i ddathlu gŵyl y Pesach gyda'i gilydd. Mae rhywun yn gallu dychmygu awyrgylch drydanol wrth i bawb ddathlu yr ŵyl grefyddol a ddiwylliannol arbennig yma. Dathlu a chofio am y ffordd bydd Dduw eu rhyddhau nhw o'r Aifft. Ond mi oedd yna un peth yn gwneud gŵyl y Pesach y flwyddyn honno yn wahanol. Roedd gweinidogaeth a dylanwad y saer o Nazareth wedi dod i'w ben Canu. Oedd yr awdurdodau crefyddol wedi ceisio ei dewi, yr awdurdodau gwleidyddol yn ei ofni, ond oedd y bobl gyffredin yn gweld eu llygaid eu hunain, rym ei neges a phwer ei weinidogaeth. Mi oedd pobl Jerusalem yn barod i groesawu Meseia, a dyna fe yn marchogaeth i mewn, a'r dorf yn gweiddi Hosanna. Yng nghysgod grym Rhufain ac ysblander y deml, roedd y werin yn dewis addoli un yn teithio ar gefn ebol asyn. Meseia ddaeth i wasanaethu ac nid i gael ei wasanaethu. Am wahanol resymau, roedd Jerusalem yng nghyfnod Iesu yn sychedu am newid. Roedd pobl yn deheu am obaith newydd. Rhai yn gobeithio am chwyldro gwleidyddol, eraill yn deheu am adfywiad ysbrydol. Roedd pobl wedi diflasu gyda'r hen drefn, ac felly mi oedd neges Iesu am deyrnas Dduw yn dod yn agos yn un oedd yn cyffroi ac yn un oedd yn taro tant. Heddi, i ni'n byw trwy gyfnod lle mae llawer o ansicrwydd o'n cwmpas ni hefyd. Mae'n naturiol i ni boeni am les a iechyd rhai anwyl i ni, a falle bod ni'n gofidio am yn iechyd ni yn hunain. Mae'r sefyllfa i ni ynddi nawr yn arwen llawer o bobl i ansicrwydd ariannol ac yn pryderu am yr economi a pryderu am ei bywoliaeth. Mae'r cyfan yn brofiad gostynedig iawn ac yn neud i ni yn y gorllewin sydd i arfer byw bywyd cyfforddus, sylweddoli fod bywyd llawer mwy brau na be ni'n sylweddoli. Un peth diddorol am y feirws yw ei bod e'n hidio dim am gefndir rhywun. Mae'n lledu rhwng pobl o bob oed, o bob cefndir ac o blith y tlawd fel y cyfoethog. Os yw'r profiad yn dysgu rhywbeth i ni, mae'n atgoffa ni o'n dynoliaeth gyffredin. Mae'n atgoffa ni o reality yn bod ni gyd yr un mor fregus a'n gilydd. Mi oedd y synwyr a'r syched am ryddhad a hiraeth yn nyddiau Jerusalem wedi peri iddyn nhw droi at Iesu. Tybed yn yn awr ni o angen awr, y gwnewn ni hefyd droi eto at Iesu. Bythefnos yn ôl, wrth i argyfwng y feirws ddyfnhau, cawson ni noson o fachlyd bendigedig dros dre Caernarfon.
Wnes i gamu allan i'r ardd gefn ac edrych ar yr awyr gyda'r mab. A dyma fe'n gofyn i fi, Dad, ai dyna'r coronavirus? Plentyn, 3 mlwydd oed, yn meddwl ei fod e wedi gweld o'r diwedd yr hyn oedd e wedi clywed gymaint amdano. Mae'r ansicrwydd yn effeithio pob un ohono ni, yr ifanc a'r hen, fel ei gilydd. I ni gyd yn ffeindio ein hunain yn pendroni ac yn poeni, hyd yn oed am ein dyfodol. Yng nghanol berw'r ymgyrchoedd hawliau sifil yn America yn y 60au a'r 70au, roedd dyfodol llawer o'r ymgyrchwyr hynny dan fygythiad. Llawer ohonyn nhw'n cael eu taflu i'r carchar, ac wrth gwrs Martin Luther King yn cael ei saethu yn farw. Y cyntaf i ddod at Luther King ar ôl iddo gael ei saethu oedd ei gyfaill Abernathy. Yn dilyn y digwyddiad a phawb yng nghanol galar ac ofn, dyma oedd geiriau pwerus Abernathy. I don't know what the future holds, but I know the one who holds the future. Mi oedd Abernathy, fel ei gyfaill Luther King, yn credu ac yn dilyn Iesu. Dyna wnaeth ei cynnal nhw drwy yr ofn, a dyna oedd ei gobaith nhw hyd yn oed yn wyneb marwolaeth. Mi oedd ei gobaith nhw'n seiliedig ar rhywbeth doedd marwolaeth hyd yn oed methu gymryd oddi wrtho nhw. Ac mae'r gwahoddiad yna i bob un ohono ni i drystio'n Iesu, i roed i ni'r heddwch na wyr y byd amdano, wrth i ni dderbyn ei faddeuant, profi ei gariad, a derbyn ei ysbryd glân, i fod yn dan ac yn gynhaliaeth i ni drwy y storm yma. Pob bendydd i chi gyd.